Үөһээ Бүлүү Балаҕаннаах нэһилиэгэр быйыл суол оҥоруута газ ситимин тардыы үлэтэ тэтимнээхтик барар. Салгыы биһиги улуустааҕы корреспонденнарбыт. Балаҕаннаах нэһилиэгэ федеральнай трассаттан 5 биэрэстэ чугас сытар нэһилиэктэр суолларын оҥоруу бырагырааматыгар киирэн, Сэбиэскэй былаас кэмнэриттэн өрөмүөннэммэтэх охсуулаах суолга билигин кыра уйуктаах массыыналар суол буорун өрө бурҕатан айанныыллар. Ол курдук атырдьах ыйын ортотуттан Үөһээ Бүлүүтээҕи Тонго компания уопсайа 49 мөлүйүөн суумалаах 100 000 куб буору кумаҕы кутан күүстээх үлэни көрүстүлэр. Ыарахаттара диэн ол карьерген туох да улахан улахан проблема суох курдук. Үчүгэй буор суох, үксэ кумах диэбит курдук. Ханна үрдүүр, ханна кэҥиир диэн барытын оҥорон баран иһэбит. Именно били бачча кэмитэ оҥоруохтаахпыт диэн буолбатах. Били хайдах атынарынан баран иһэбит. Холобура, онно кэҥэтэн, онно үрдэтэн, хорох илгэти быһылы процесскэ хорох буола били урдэргэ барар буола быһылы оҥоһуллаллар билиэн проект быһыытынан барыта. Суол оҥоруутун сэргэ нэһилиэккэ кулун тутар сэттэ күнүнээҕи Саха Республикатын 196 нүөмэрдээх Нам нэһилиэгиттэн күөх төлөн утаҕын тардыы туһунан дьаһала тахсан олохтоохтор сүргэлэрэ өрө көтөҕүллэн олорор. Газ ситимин тардыы тендерыгар Вилюй Газстрой тэрилтэ кыайан, бу күннэргэ техникалара кэлэн ойууру солоон магистраль тардарга бэлэмнэнэллэр. Үлэ былаан быһыытынан этэҥҥэ бардаҕына, нэһилиэк эһиилги сылга гааһынан толору хааччыллыаҕа. Только оттон салгыы үлэтэ эһиил буолуоҕа, эһиил гааһы холбооһун полностью дьиэ киллэрии холбооһун барыта эһиил буолуохтаах. Онтон былырыыҥҥыттан саҕалаан Үтүө дьыала бырагырааматынан тутулла турар нэһилиэк тэбэр сүрэҕэ буолуохтаах култуура, спорт эйгэтин хабан үлэлииргэ аналлаах комплекс тутуутугар олохтоох ыччаттар ылсаннар үлэ күөстүү оргуйар. Быйылгы дьылга 5 миллион 300 хумаҕа бу үлэ барар. Уонна эһиил эмиэ эһиил эмиэ хат үбүлэнэн бу эһиил олоххо киириэхтээх, үлэҕэ киириэхтээх. Нэһилиэк дьаһалтата миллион алта сүүһү үп-харчы укпута уонна нэһилиэнньэ бу мас кулабар таһыыта эрэйэн көмөлөспүттэр. Бу курдук Балаҕаннаах нэһилиэгэр кэнэҕэски өттүгэр дьон-сэргэ уутуйан олохсуйарыгар сөптөөх услуобуйа тэриллэр. Татьяна Потапова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.